ТӀаккха зудчун ара йолуш духи тоха мегаш ца хилар хууш ду, делахь вайна олуш хеза, со йоккха ю, соьга мила хьожур ву, иштта кхидӀа. Иштта хьиджаб доху деза аьлча, со къанъелла зуда ю, со йита, аша кегийчара дохийша олу цхьаболчара. ХӀун хьехар дан дезара? Хьехар бусулба дин баккхийчарна цхьа динний, кегийчарна кхин динний аьлла деана ца хилар и ду-кх. Бусулба динна, бусулба елахь, и йоккха елахь, и жима елахь, цуьнан цхьа дин ду, цхьатерра. Йоккхачу зудчун шен кепара, жимачу зудчун кхечу кепара дин дац. Воккхачу стагана шен кепара, жимачу стагана шен кепара дин дац. Дин воккхачун, зудчун, стагана массарна цхьатерра, цхьа дин ду. И вай хийца йиш йолуш дац. Соьга мила хьожур вуй, со хьаьнга хьожур юй, кегийчара леладай, суна ца оьший бохуш дерг, уьш и дерриге и хьуна хетарш ду. И хьуна луурш ду. А дино хьоьга билгалдаьккхинарг и цхьаъ ду. Дино билгалдаьккхинарг, иза массарна цхьабосса билгалдаьккхина ду. Къемат хьоьга цхьа а хьожур вацахь а, къемат цу арахь хьоьга хьаьжна стаг вацахь а, хьиджаб доцуш араяьллий хьо? Мел йоккха ялахь, 100 шара яьлла хьо ялахь, хьиджаб доцуш араяьллий хьо? Хьо хьиджаб доцуш араяьлларг ю. ДӀаяздеш долу къа даккхийчех къа ду, жима къа дац, даккхийчех къа ду. Цуьнан хьал пайхамар хьадисехь дийцинарг ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ши тайпа нах бу, шена гина а бац уьш. Жоьжахати чохь хир болуш. Ялсамане бахар-м хӀунда дуьйцу ахь, цу ялсамане хьожа а кхетар яц царна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис долучу юьххьехь боху пайхамар: шина тайпа нах бу, шена гина а бац уьш. И бохург ду, цуьнан замангахь хилла а бац уьш. Цу тайпа болу нах, цу шина кепара болу нах. Церах цхьаьш хьахабо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бежанийн цӀагарчий санна шайн карахь хӀуманаш йолуш, нахана таӀзарш деш болу, нахана хӀума етташ, нах хьийзош болу нах. Масала, дубинкаш. Уьш цхьаъ бу, а шолгӀа нах муьлш бу, уьш шайна тӀехь дохарш а долуш, берзина болу зударий бу, бахара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Касиятун Ӏарият, тӀехь дохарш а ду царна, берзина а бу уьш. Тахана хьо ма кхетало цунах. Пайхамар хӀара дуьйцучу хенахь цуьнан замангахь болу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, уьш ца кхеталора кху гӀуллакхах. Царна гина а дацара иза, пайхамар ша билгалдаьккхира иза. ХӀокху шина тайпа болу нах бу жоьжахатехь, ла ядхулул джанна, ялсаман чу гӀур боцуш, хӀокху шина кепара нах бу, аьлла билгалбаьккхинера пайхамар. Шена гина а бац уьш аьлла. Лам арахума, суна гина а бац уьш, бохура цо. Вай замангахь бан а бац цу тайпа болу нах. Цхьа тӀаьхьа хир болуш бу уьш, бахара цо. ХӀара шиъ тайпа. ХӀара нах хьийзош болу нах а бацара цу замангахь. ХӀара кху кепара дохар лелош берш бацара. И муха ду и сурт, цу замангахь кхета а ца лора цу гӀуллакхах. Тахана вай кхеталуш, вайна гуш долу гӀуллакх ду иза. ТӀехь дохарш а долуш, берзина хир бу уьш. И бохург ду. ТӀехь дохар ду, шен къовлел ма-еззара дӀакъовлина яц-кх. Со йоккха ю, суна мегаш ду, голлалц бен яц цуьнан тӀехь. Со йоккха ю, суна мегаш ду, лаг гуш ду цуьнан. Со йоккха ю, суна мегаш ду, хьалхара меш ю цуьнан гуш. Со йоккха ю, суна мегаш ду, пхьаьрш ду цуьнан гуш. Мегаш дац. Мегаш ду ахь бах, а Дала мегаш дац бах хьоьга. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахати, ялсамане гӀур йоцуш нах бу аьлла багарбинчех ду хьан хьал. Хьал кхераме ма ду. Хьал забаре ма дац. Ялсамане гӀур боцуш болу нах бу, пайхамар хьоьга бохуш хилча, ахь цул тӀаьхьа со йоккха юй, со жима юй, уьш мичара кегадо ахь? Пайхамар хьоьга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане гӀур боцуш болу нах бу уьш бах. Йоккха хилча лалур ю хьоьга тӀаккха жоьжахати? Йоккха хилча мегаш ю хьуна и жоьжахати? Кегийчарна бен оьшуш яц и ялсамани? Пайхамар бах иза. ТӀаккха хӀокхахь хетарш а, лаамаш а бац. ХӀокхахь пайхамар бохург ду, Делан дин ду. ТӀехь дохарш а долуш, берзина а болуш. كاسيات عاريات. Дохарш хир ду царна тӀехь, амма берзина хир бу. И хӀун ду? И вайн юкъахь лелаш долу хьал ду-кх. Голлалц, пхьаьрш гуш, лаг гуш, хьалхара меш гуш лелаш болу. Ахьа дика дӀа ойла йича, хала хӀума ма дац цигахь. ХӀинца хӀара тайпа къамел баккхийчара, баккхий зударша дича, и гуттар а тамашийна ду. Кегийчара дича ма, и кегийчара, и кхин иштта доха а ца дохар, и дохар де. Баккхийчара вай мел динаца уьйр йолчо, йоцчо, вай баккхий зударий тӀехь шен оьзда дохар долуш ма хуьлий? Эха коч хуьлу цуьнан, коьртахь хӀума хуьлу цуьнан, цкъа коьртахь хӀума йоцуш йоккха зуда гура яц хьуна. ТӀаккха дан дезарг хӀун ду? Гуттар а кӀезиг хӀума ду-кх. ШайтӀано ца дойтуш, юха хьаяьккхина, цхьа кӀеззиг хӀума ду-кх дан дезаш дерг. Коьртахь хӀума ю цуьнан, ойла ен дика хӀинца. Коьртахь хӀума ю цуьнан, иштта-вуьшта тиллина. ХӀинца баккхийнаш буьйцу вай, кегий зударий ца буьйцу вай. Муьлхха а нохчийн йоккха стаг ахь хьаяккхича, цуьнан коьртахь хӀума ю. Коьртахь хӀума йоцуш йоккха стаг хьуна гура яц. Хьайн кертара нига цхьаьна хьуна гура яц, оццул чӀогӀа ларвеш ю цара коьртахь хӀума. Коьртахь хӀума ю цуьнан. А меллал ю коьртахь хӀума, цхьа ободок бу? Бац. Цхьа полоска ю? Яц. Дукхах болу корта дӀакъевлина хуьлуш яц коьртахь йолу хӀума? Ю. А хӀинца иза Дала бохучунца нисдан цуьнан оьшуш ерг хӀун ю? Цхьа 2 сантиметр йовлакх охьа а оьзна, и гучуйийла йолу меш дӀакъайлаяха еза-кх цуьнан. Ойла е ахь, 2 сантиметр и йовлакх охьа ца озалуш, жоьжахати чу яха реза ю-кх иза. Инзаре хӀума ма ду иза, ахь ойла йича. И коьртахь дан доцуш лелаш йолу жима зуда юй, цуьнга и тӀетиллийта-м хала хиларх кхетара со. Цуьнга дин йовлакх ду ахь тӀаьхьарчу дезаш дерг. ХӀоккхахь йоккха баккхийчаьргахьа цуьнан коьртахь хӀума йолуш ю. И коьртахь йолу хӀума яц цхьа ободок, бац цхьа полоска, яц, иза цуьнан дукхах болу корта дӀа а къевлина, коьртахь хӀума ю цуьнан. ХӀинца иза ванах шарӀано ма боху цуьнан и нисдан, цуьнан оьшуш дерг хӀун ду, хьажахь цуьнан тӀе. Цхьа 2 сантиметр кхин сов билггал дац хьуна. 2 сантиметр йовлакх охьаоьзчахьний меш дӀакъайлайовлу цуьнан. Лерг тӀилдигаш ю цуьнан ара йолу. И чӀагарш гайта. Иза мел хир ю тӀилдиг? 3 сантиметр хир ю хетарехь. И 3 сантиметр и аццера хьатеччахьна йовлакх. Шен нийса йовлакх ду цуьнан коьртехь. ТӀаккха дика ду. КхидӀа гуш дерг лаг ду. И лаг, ас шен тӀетиллина долу йовлакх, и цхьа жима доккханиг тиллачахьана, кхин цига кхин хӀума дан а ца оьшуш, и лаг оцо дӀакъовла-кх. Пхьош, ло, белш тӀе хьалакхаччалц пхьуьйш Ӏоьхуш, йоккха зуда лела а ца лела. Вай баккхий зударий дукхах хьолехь голал тӀех яьлла хуьлу. Ах, цхьа 10 сантиметр хир ю-кх цуьнан иза. И пхьош дах дичахьана даьлла цуьнан. КхидӀа коч. Голел лакха йолуш коч баккхий зударш вай лела а ца йо. Мел йоцу лелочунна голелла охьаяьлла ю коч. ТӀаккха цхьа 10 сантиметр ю-кх цуьнан коч, ях йичахьана яьлла-кх иза. А хӀинца кхуьнан дан хӀун хала ду цигахь? Вай юха а ца юьйцу. Ах сов дохар тӀехь лелош йоцуш йолу жима зуда ца юьйцу вай. Цуьнга хала хир ду дийца. Амма хӀокхул тӀехь дохар лелош йолчу йоккха зудчунна хӀун хала ду и Дала бохучун царний шен дохар нисдан? Цхьа а хала хӀума дац, Дала хьуна йина хало бен, кхин цхьа а хала хӀума дац. И Дала йина хало хӀун ю хаьий хьуна? Хьан къинош бахьанехьа, хьо цу цӀаналле, и цӀаналла хьоьга тӀелоцуьйтуш яц-кх Дала. ТӀаккха ахь дан дезарг и цӀаналла тӀелаца, сацам хьайга балуш бацахь, ахь бан безаш болу сацам хӀун бу? Я АллахӀ, со а цӀаналлах, и дохар сайн нийса хила ма деза агӀор, сайн дохар нисдарах, со сецош долу, со юхаетташ долу сан къиношна гечдехьа аьлла, Деле тоба дан деза-кх. И хьайн хӀун къинош ду ца хаа хир а ду хьуна, амма билггал хаа ду хьуна хьан къинош юхаетташ ю. Ахь ойла е, онда хӀума дац. ХӀинца и вай дийцина долу хьал. Оццул хьал шен нисдичхьана йолуш ю, и хьал нис ца дар бахьана долуша, жоьжахати ягӀа кийча ю иза. Жоьжахати ягӀий, декъа цу тӀехь чекхдолуш и. ولا يجدن ريحها، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Ялсаман чу муххале гӀур бацара цу тайпа болу зударий. Цу ялсамане хьожа а ма кхетар яц царна, боху пайхамар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ца боху, Ӏелам стаг ца боху, жайни къамел дац, пайхамар къамел ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсаман чу бахар-м хӀунда дуьйцур дара ахь, цу ялсаман хьожа юй, иза а ма кхетар яц цу тайпа болчу зударшна, боху пайхамар. Ялсамане ца яха, жоьжахати яха, цу ялсамане хьожа шена ца кхетийта, реза тӀаккха муха хир ю зуда? Шен дан дезарг хӀоккхул бен хӀума а ца хилча. Ас юха а ца буьйцу кегий зударий. Да, массарна а догӀуш ду иза. Делахь а, и кегийчаьрга дийца, кхин цхьа алсам дийца дезаш хуьлу иза. Баккхийчаьрга хӀун дийца деза цигахь? Йоккханиг кечъелла а яьлла, марзонаш йиъна а яьлла, ва ша дерриге тӀехдаьлла цуьнан цкъа делахь. ШолгӀа делахь, цо иштта, вуьшта а лелош ду и дохар, цхьа жима хӀума бен дац цуьнан, сантиметраш бен яц цуьнан нисъян езарг. А ца нисъяхь хуьлуш дерг а, ялсамани яц цуьнан, жоьжахати ю цуьнан, ялсамани хьожа а цхьаьна яц цуьнан кхетар йолуш. Цуьнан хьожа йогӀуш йоллушехь, оццул генара иштта, вуьшта а. Оцу кепара хьал доллушехь, и нис ца деш йолчу йоккха зудчух муха кхета веза тӀаккха? Духар хьокъехь дерг и ду. ӀатӀар тохар хьокъехь дерг, и ӀатӀар тохар дац. Йоккха зудчунний, жимачунний аьлла декъна дац дино. Дино цхьатерра массарна а зудчун, зуда цӀе ерг юй, цуьнан массарна а цхьатерра хьарам дина ду. Даккхийчу къинойх дина а ду. ХӀун боху юха а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ӏелам нах, жайнеш, уьш дац вай дуьйцург. Пайхамар ву вуьйцург. Пайхамара ӀатӀар тоьхна араяьлла йолу зуда юй, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а тоьхна араяьлла йолу зуда, цхьана боьрша стагана цуьнан хьожа ма-кхеттинехь, цуьнан хӀинца хуьлуш дерг хӀун ду? До хьарцхьанехьа боьха лелаш йолу зуда юй, иза ю хьуна иза, боху пайхамар. Церах хила кхерам бу хьуна иза ца боху, церах тера ю хьуна иза ца боху, мелхо а нисса и ю хьуна иза боху. Хьарцхьа боьха лелаш йолу, дийца товш йоцуш йолу агӀо юй, иза ю хьуна, тӀе ӀатӀар тоьхна ара йолуш ерг боху. ТӀаккха хьажалахь. Цхьаммо ван а веана, хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан зуда иштта-вуьшта лелаш ю хьуна аьлча, вайна юкъахь хир дерг хаьа вайна. Лаххара барам цу тайпа дерг стага шега аьлча, стага и стаг вуьйр ву-кх. Лаххара барам цу тӀехь доьрзур ду-кх иза. Хьан нана иштта лелаш ю хьуна, хьан йиша, зуда, йоӀ, цхьаммо шега алахьа, цо тоьхна вуьйр ву-кх иза. Лаххара хир дерг и ду-кх вайна юкъахь. А хьоьга пайхамар боху хьуна иза. Хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан зуда, иштта хьожа а тоьхна, хьажа а яьккхина, и хьожа йогӀу хӀума а тоьхна, араяьллий иза? И иштта лелаш ерг ю хьуна, пайхамар боху хьуна. ХӀун до ахь хӀинца? Хьо пайхамарна реза вацахь, айхьа вуьйр вара, айхьа цунна цхьаъ хьуна дагадагӀахь, ахь алар цхьаъ дарра-м дуьйцур дац. Хьуна дагадагӀахь, хьо кафир ву хьуна цӀенна, Делан динах дӀакъаьстина. ХӀун до ахь хӀинца, пайхамар боху хьуна иза? Хьуна гуш ю хьан нана, хьан зуда, хьан йиша, хьан йоӀ тӀе ӀатӀар тухий ара йолуш. И хьайна мосазза дагадаийтахь, пайхамара цу хьайн нанна, цу хьайн йишан, цу хьайн йоӀан, цу хьайн зудчун хӀун боху? И хьарцхьа лелаш долу боьха зударех ю хьуна, и боху пайхамар хьоьга. Мегаш дуй хьуна иза? Делахь дӀалела. Чохь волчу боьрша стагана. Цу зудчун шена мегаш дуй хьуна иза? Цу зудчо дийр ма дара. ТӀе а веана шега цхьамма: «Хьо иштта, вуьшта лелаш ю хьо», шега аьлча, и шен чуьра боьрша нахе а далийтале, цо ша тухур ма дара цунна коьртах диг. А хӀинца хьоьга пайхамар боху хьуна иза. Хьо йоккха елахь, хьо жима елахь, пайхамар боху хьоьга. Хьо иштта лелаш зуда ю хьуна боху хьоьга пайхамар. ХӀун до ахь хӀинца? Реза яций хьо? Ахь, и ву къамел ду бахий? Цхьа жима а вочу агӀор ойла юй хьан? Делан динах, Делан дин охьадиллина хьуна аццехь. Амма реза ю, хӀума дац, ю со иштта бахий ахь? ТӀаккха со хьоьга дийца хӀума дац. Иза, и дохарх дерг, и ӀатӀарх дерг, и Делан дино билгалдаьккхина хьукм ду иза. Вай дегӀан лаамашка хьоьжуш, вай даккхий, кегий хилархий доьзна дац цигахь хӀума. Баккхийчарна, кегийчарна массарна а цхьабосса билгалдаьккхина Делан дин ду иза. ХӀинца вай ваьшкара дӀасахьийзош дац и боккхачунний, жимачунний бохуш. Масала, муха хир дара воккхачо аьлча, ламаз де аьлча: «Аша кегийчара дайша, со воккха ву. Ас дина жимачохь ламаз. ХӀинца со воккха хилла». Ва марха кхаба аьлча: «Со воккха хилла хӀинца». Ва могушалла ма ю хьан, хӀумма дац, со воккха хилла, жимачохь кхаьбна марханаш, кегийчара кхаба аша. Закат ло аьлча: «Со воккха ву, кегийчара ло аша закат». ХьаьжцӀа: «Со воккха ву, суна ца оьшу, шайн кегийчара де аша хьаьж». Муха хир дара? Иза ду кхоккхахь дуьйцург. Иза ду кхоккхахь дерг. Цундела дин иштта дӀасакхуьйсуш дац. Динна воккхачун, жимачун, стаган, зудчун, массарна цхьабосса деана ду. Хьиджаб шарӀано тӀедиллина долу дохар, иза и шарӀано билгал ма-даккхара дерг ду. ТӀелеттаргий, чекх са гуш дергий, когаш гуш дергий, иза, и дац шарӀано тӀедоха аьлларг. ШарӀано тӀедоха аьлларг доцуш, а хьайна хетарш, хьайна хетачу кепара, хьайна дезачу кепара, хьайна товчу кепара доьхнарг, иза и хьиджаб дац. Уьш берриге и вай дийцинчу декъа юкъабоьлхуш бу. ТӀехь дохарш долуш, берзина болуш, бохуш долчу декъа юкъабоьлхуш бу. А царна дерг хӀун ду? Ялсамани муха лелор бацара уьш, цуьнан хьожа а ма кхетар яц царна, аьлларг ду.